Cewek bisa move on tanpa bicara, tapi sakitnya lama. Cewek punya keahlian luar biasa, terlihat bahagia padahal sedang hancur. Mereka bisa tertawa di depan teman-teman, padahal hatinya masih retak karena kamu. Tapi jangan kira mereka lemah. Justru dari luka itu, mereka belajar bangkit. Mereka gak banyak bicara, tapi diam-diam belajar mencintai diri sendiri lebih dari sekadar hubungan yang mengecewakan.